Tugot, ti napalabas. Tinapalabas. Madandanagan ni Alona, gapo iti saan pa'y apanagsubli ni Gardo iti balayda. Ngem iti sana nagbayag. Dimteng ni Gardo, ket nagkiddaw iti pamakawan ken ni Alona. Gapo iti panagpukaw ni Lakay Ignas iti kabakiran. Ngem di na mo, nga imo nagaya managawid ti Lakay. Iti sabalya bangir, madandanagan ni Diana, gapo iti panagserran ti planta. Gapo iti dayta. Inawat na ti Jaya ni Lindon, apautangan na pailang iti dakkel agatad ti balasang para iti planta ti asukar. Maragragsakan met dagiti trabahador iti planta, gapo iti saan apanagsara daytoy. Iti kasino, nagsarak da Lindon ken Doña Dolores. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Ti napalabas! Doña Dolores, ti planta adandanin agsara. Insalbar ko. Anya? Insalbar mo ti planta ti asukar? Kasano na pasamak dayta? Sanak mata na nagkidaw kan kay ti kwarta. Nadakamat kanyak ni Diana ti panagsaran ti planta. Isu at tinulunga. Anya? Nang tedak iti dakkel agatad kan kuana. Isungawanan ti parikot pay ije planta. Nagsaritaan min dayta abanag kini Diana nga anak mo. Maragsakan na kamakaamu iti dayta, Lindon. Talaga nasingpot ka. Adon tinaitulong mo kada kami nga gina. Doña Dolores, maawatamat siguro no anya ti kayat asawan. Ti panang matmat ko ken ka. Maawata, Lindon. Kukwam tulaang ti anak ko. Ipanamnamakan ka dayta. Siguradom lang. Si dada anak at tumulong. Bastag tungpal ka iti kayat ko. Nasken ngagparangak latta anasayaat iti imatang ni Diana. No kasta, awanan ti parekot pa ay ije planta tayo, Diana. Wen, mama, dakkal ti na itulong ni Lindon iti negosyo tayo. No, makita miha. Talaga nagsingpat ni Lindon. Ammo na ti tumulong. Isu at talaga ti kayat ko aparakan ka, anak ko. Mama. Diana, nagastos mo ka di aminan, di kwarta nga inted kan ka ni Lindon. Saan pa'y, mama? Nakadeposit ija bangko. Kasta ka di. Wen, mama. Nabayadak mat aminan nga utang yo kadagiti agidil deliver iti unas. Nasaya at nga rod no kasta, anak ko. Ay, Oh? Apay anak sanaay ka, mama. kwa. Kasapulak nga minti kwarta, anak ko. Mababay na klauna yan kadagiti amika. Ha? Nakautang ak iti dakkel agatad kadagiti amika. Mabalin ka di, nga erwar mo pa ilang tidaduma a kwarta ijay bangko, Diana. Kat bayadak dagiti utang ko. Anya? Nga, mama, maaramat day a kwarta ije planta. Saan ka di nga awanan ti parikot ijay planta? Iso mabalin mo nga itad kanyak tidaduma a kwarta, tabayadak dagiti amika, kiha. Mama, saan ang mabalin a pagbayad yu lang iti utang yu iti sugal ti pondo ti planta? Iha, idarumdak dagiti amigak no jak mabayadan ad agos ti utang ko. Anya? Kayat mo ka di maibalo dak, iha. Di ka di makonsensya makita nakto iti pagbaludan. Isu nga itad mun kanyak ti daduma apundo ti planta. Tabayada kon ti utang ko kadagiti amigak. Senyorita, di mo dengdenggan ni mamam.
Isugal na lakit diti kwarta nga itad mo kan kuana. Amok dayta, Manang Celia. Nalaing nga agsugal ni mamam. Kabailan na nga igastos amin ti kwarta naggapo iti planta. Isuan na lugi ti planta gapukan kwa na, Manang Celia. Diyay na udi ana i-deposit ija bangko. Amok nga inruwar ni mama. Tapno pagpuunan na iti sugal. Isu ajak ikan iti kwarta. Nasaya at launay day nga inaramid mo, senyorita. Maibus ti kwartayo. Gapo iti nalabas a panagsugsugal ni mamam. Amiga, sana ka makarwar ita dito'y mansyon. Basitan ti kwarta kiti bangko. Nagsasarunong amin ti panakaabak ko iti sugal. Diyak pa'y lamabayatan dagiti utang ko. At dangamin kinidaya na ti kwarta ita. Awan, una mika, di ka matanakan. Iti kabitan a panawan, mabayatan kan. Muwan, amika. O sige, bye. Awan ti maaramitak ita. Iti mismo abang ko ni Diana tinangikabilan na iti kwarta nga impautang ni Lindon. Hangam sana bali. Sana kon ngagparikot kadagiti nakautangak iti unas ijay planta. Binayadanan ni Diana. Ti parikot ko ita. No kasano ang makaalaak iti kwarta kin ni Diana. Sana mabalin ajak agsugal. Madadaw lakit diti ulok numapasamak dayta. Nakairwama kon ti inaldaw ngagsugal. Balasiwon ta ka diti karayan, Tata Ignas. Saan, Gardo? Ala, isaganam ti panam. No adda makitam alamas, panao. Uwan, Tata. Naskon nga agbalin ka na sipot, Gardo. Sayang ti lamas, no mapalubusam. Uwan, Tata Ignas. Oh, dayjay ti lamas. Panaom, Gardo. Uwan. Sayang, jak napuntaan. Jak mo nakita ti nagturungan ti lamas. Gardo, makaamukan dito'y karayaan. Dabiit papanak. Naskon ang makaala ka iti talo, aginggat 5 alamas. Uwan, Tata Ignas. Siya akong ti makamo dito eh. Anya nga tati aramidak. Saan ngayon suro ni Tata Ignas? Nukasano nga ramatan ti pana. Makamuditan. Nasken asor-sorwak ti agaramat. Tapno makaalak iti sidaan mi alamas. Celia, apay ajak makita dito'y mansyon ni Diana. Sa dino tinapanan na. Nalabit anapan iji planta, Doña Dolores. Anya? Apay ka di? Adda ibagayo kan kuana? Hoy! Nagalami ti karbangam ngagdamag iti kasta kanyak. Awan bibiyang mo no daman ibagak wenno awan iti anak ko. Pasensya, Doña Dolores. Agtrabaho lang taramidam dito'y mansyon. Sana gaputan na bayag kan ngagtrabaho dito'y kat maaramid mulatan ti kay kayat mo. Doña Dolores. No saan laga po iti day di Roberto. Nabayag kakuman nga inikat. Day di Roberto tinangala idikan ka babaunan dito'y mansyon. Doña Dolores. Ha! Tapno ibagakan ka, Celia. Hindi pa'y lang, saan kan akursunada ngagbali na babaunan dito'y mansyon. Amok mat dayta, Doña Dolores. Damo pa'y lang aldaw ko idi dito'y mansyon. Narik na akong akagurguranak. Anya? Sakbay anatay day di Don Roberto. Imbilin na kanya, ajak baybayan ni Diana nga anak yo. Anya? Nagkariakmet iti day di Don Roberto. Abantayan kan aywanak ana imbag ni Diana. Wah,
Sapay la kumata di nakapungtot iti dayta nga imbagak, Doña Dolores. Ngamin, dayta ti agpayso. Nasayap ta si Mang Patkan, Senyorita Diana. Apay ka di, Manang Celia. Itay pa'y asap sa pulon na kani mamam. Adalakit din napatag na ibaganakan ka. Kasta ka di? Oh, apay ang nagsanay ka. Awan, di mo latan ikaskaso ti panagsinnaay ko. Ibagam kanyak tagpaiso, Manang Celia. Adda ka di madi nga inaramid kan ka ni mama? Senyorita, aging gaita, kabusor nakpayla ni mamam. Anya? Saan ang nagbaliw ti ugali ni mamam? Natangsit, managing bubukod, kan nalaing ngagpamarang. Manang, Pakawanan nak, no maibagbagak itaday ti kan ka. No sa anak la nagkariidi iti day di papam. Nabayagan nga awanak dito'y mansyon. anya? Diana, ibagakon kan ka ti agpayso. Anya dayta? Manang, Awan ti panangipatag ni Doña Dolores iti day di papam. anya ti kayat mo asawan? Uray agsakit iti day di papam. Pulos adi asikasuin ni mamam. Anya? Kasla pagayatan pa'y ni Doña Dolores ti panagsakit day di Don Roberto. Da kami pa'y ababaunan tinangitaray idikan kwa na iji ospital. Kasta ka di, Manang Celia? Wen, senyorita. Pulos asaan at tinalyaw ni mamam day di papam iji ospital. At dalatan iji pagsusugalan ni Doña Dolores. Anya? Ibagbagakkan ka dayto ita. Tapno amom tinapasamak. Sakbay anatay day di papam. Manang, Ubing ka pa'y idi, senyorita. Di mo pa'y amo ti mapaspasamak. Siyak ti ad-adda na ngawirkan ka. Takasano? Awan mo't akanayon dito'y mansyon ni mamam. Agsugsugal latan ti ammo na nga aramidan. Anya ti kayat asawan daytoy, Diana. Bukodam ti sapol ti planta. Mama, Awanan kay ti bain. Nalipatam ka din na asyak ti inam. Saan agapo ta pinalubusan ka mapan makisarita kadagiti trabahador ijay planta. Kat maaramid mon ti kay kayat mo. Mama, anya ka di manan ti pagparparikotam? Maibusan ti kwartak ijay bangko. Kasapulak ti kwarta. Anya? Itangal daw ti panaka-deposit ti sapol ti planta. Apay nga awan ti na i-deposit kanya. Pasensya kan, Mama. Na-i-depositan ti kwarta iti mismo nga account ko iti bangko. Anya? Mama, dakkel ti karbangak iti negosyo day di papa. Diyak kayatan amalugi pa iti planta. Anya ti kayat mo asawan? Bye-bye ak ti planta? Kasta ka de? Uray jakon song batan dayta asaludsud mo, Mama. Amok nga amumon analugi ti planta iti kalabas. Diana. Pakawanan nak, Mama. Ngam dayta ti agpayso. Doña Dolores, sana rumbang agsakit tinakam mo kini Diana. Agpay suma ta binaybayam ti plantayo. Lindon. Awan ti makita ka parikot iti aramiden iti ni Diana iti negosyo. Aramiden na lang ti rumbang. Agam kasanon ti kwarta pagsugal ko. Kunakon ka. Ti pagsugal mo ti pampanunutam. Awanan ti pangalaak iti pagsugal ko, Lindon. Ininutan ang maibibos ti kwartak iti bangko. Kunak man nun nasirib ka? Amok akaba alam ti agiremedyo. Ha? Ay niya ti kayat mo asawan. Adupay ti kinabak na nga dakan ka, Doña Dolores.
Mabalin mo ti agilako iti sanikwan. Ha? Saan ka diyan nalawat ti dagada di Don Roberto? At damat siguro kan ka ti titulo dagiti sanikwana. Wengag paiso. Nalaing ka talagang agpanunot, Linton. Doña Dolores, no kayat mo ti agilako, wenno agisalda iti sanikwan. Ibagamlaeng kanyak. Tatay Ignas, saan la alima alamas tinaalak iti karayan? Kita nyo ti alat anang ikabila. Oh. Ne, nagadu alamas tinaalang, Gardo. Wengag paiso, nagado alamas. Sana ka narigatan anang pana kadag ito alamas, Tatay Ignas. Ura diyo insuro, no kasanong aramatan ti pana. Amok lata. Bilibak at talagakan ka, Barok. Mas daawak launay. No apay anagadu tinaalam alamas ije karaya. Apay mas daw kayo, Tatay Ignas. Gardo, siya kung timang sungbat iti saludsud mo kinitatang. Kinapuno na, manmanutila mo si ije karayan. Anya? Husto launay tinaibaga ni Alona, Gardo. Manmano tilamas ije karaya. Ngemas daawak, tanagado tinaalam. Malah, irwar mo nga rodon dagi tilamas. Ta ilutuyo kan ni Alona. Saan amad badlaw ni Gardo ti panangisuro kan kuana, anak ko. Maragsakan tanalakalaeng nga isuro. Tatang, Nakaturogan ni Gardo. Adu pa'y ti paaramid ko kan kuana. Tapno agbalin ana pigsa. Kan masursuro na ti agbalin ana anos. tatang, Iti kaanuman. Sa anak pa'y anag kamali iti panagrik na. Agbalin to anatib kar ni Gardo. Babaan iti panangisurok kan kuana. Nagdardaras arimwar ni Doña Dolores. Sa dino nga to ti papanan na. Dayjay, nagluganan iti kotsena. Linibasan naklatan dito ayan ko. Saanan ang nagtimtimak. Napandan iti driver na. Mapan nga tamanan agsugal ni Doña Dolores. Nakuna namat ka ni Senyorita Diana. Anaibusan ti kwartana pagsugal na. Oh, sa bali manan ti agparparik na kanyak nga aramidan ni Doña Dolores. Apay pinaumay nak dito restaurant, Doña Dolores. Napatag ti bagakan ka. Anya da ito? May papan iti sanikwaday ti Roberto nga asawa. Ha? Adto iti may sakadagiti titulo ti dagaday di Roberto nga asawa, Glendo. Nan, kita man. Uy. Nalawa da ito adaga. Kat anya ti aramidan ta iti da ito at titulo, Doña Dolores. Isaldak ti dagakan ka, Linton. Anya pa'y ti mapasamak iti dayta agundaway. Gagayem, ti uliwayan adenggen, ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Tugot, ti napalabas. Nobela ni Isagani Yalong Bulyeser, ken itimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y ngestasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.